Horas marihamu amanami inanami Rosni Huriata ala na yang masuk nama prosesi pensiun situa jongjong mahita di ngana tabi. Masuk ma prosesi. Hudul mahida zaluna. Hurian itu hatta, tapara di maru hatta, martang yang nahuhom mahita di nganat tabi. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita. hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di purbadia,
na tumupalangit doho tanoon. Amen. Martua do halak na manaon di pangujunan, ay dung tau siap pangujunani jalaon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargugu naso hatudosan, jala pardenggan basa, rodi saleleng nileleng na do asini roham, mauliate ma rohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasailaon, sahat rodi sadarion, hupuji hami maho, ala naung sahat tubahami barita nauli, nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami, mauliate hudok hami tuho, ala dibagasad dame dohot hasonangan, dilehon ho hatam na badiai, say asi maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami, jala terparangehok kami parange na badia, say ajari, jala pay baru marohanami, asalam iyas hami, rodi hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma pati ni debata tersurat di poda biduopat ayat 10 sahat rodi 14. Marsitiopat tu pangajaran maho unang parsitadingi saitio mai ai ido hanguluanmu. Unang paihut dalan ni aka perjahat jala unang mardalan ho di dalan ni perjahat. Ido sahatna martangyang mahita mangidogogo siya tuhata, ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulaw no bartu patimi. Amin. Thank you.
madosatta tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huhilalahami rikot do asini roham, disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen na hupasirep hami diri nami sadariod di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najot do hami manipil siya nakadalamu na badia, songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siya jolom, ala ni dosa nami ay dang di halomohor roham hamatean niyak kapardosa. Alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami, dohot pangalawsyon nami, marhite-hite pangulo nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asin ni roham dihami, marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni todi porbadia, asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapo di guarmu na badiai. Amin. Tabegema hata bagabaga ni debata, taringot tu hasesa ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbah ni bana do panguluhon ro di ujungna, akan nasadok ro tu debata marhite hite ibana. Na mangulu do ibana totong, asa ditangyakon nasida, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tajahama hatani debata epistel turpuk ni ariminggon ima natar surat di buku Pasalmen pasal 145 ayat 10 pitu 1 ayat 20 sada tajahama margat tisorin. Nabonar do jahuba disaluhut akadalanna jalabasa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Ibana mabahel lomo ni roha niyakka namak kabiari ibana, jala di begedo angguk nasidai, jala di palua do nasida.
Ikon baritahonon ni pamangaku do puji-pujian di Jehovah. Jalan nasa sibuk memuji guarna na badiai, rodi saleleng lilingna. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Tahatiddakon ma haporseotai songon na hinatiddakon ninongata sa haporseaon di sadok portibion rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan natmo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabe sato di porbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na matartajal do ibana di hao pinorsilang na tua tubo na toro kung ditanong na mula mangolo di ari patuluhon na manay tu surgo na hundul tu siya di bata Jehovah amanay pargugu na suhatudusani di sima ibana pe mamulak sogot utanoon manguhumihalak na mangulu dohot na mati. Au korsia toni korbadia jaladong sadahuria nabadia uria atau panela Kristen akan nabadia do dihasani dosa do dihatai namadok mula mangulu sugut daging hal nang mat do dihanguluan na surasuda.
tabege titing masa di Huriatta. Titing di HKBP Sutoyo, Resok Sutoyo, Minggu tanggal 6 November 2022. Naparjulo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sedarion, minggu pa-20 sada hodung Trinitatis. Topik minggu marsihohot di bagasan poda ni Yesus Kristus. Napaduahon, titing perbagason. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripion ma Yekus elo kelpin simanjuntak anak niamat tamarudu simanjuntak tubuh ni inata desi boru sitanggang nahinan ruas ni HKBP Resort Kapuk Distrik Walu DKI Jakarta doh orwana Maria Angelica boru hariaja boru niamata borlan hariaja nahinan tubuh ni inata karyati boru sidabari banahinan ruas ni HKBP Sutoyo Resok Sutoyo sian sektor Kapung Baru. Pamasu-masuo di hari Sabtu tanggal 12 November 2022 di Gereja HKBP Resort Kapuk. Napa dua hon titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripion ma. Briandro Suhut Lubaturuan anak niamata Baharudin Lubaturuan tubuh ninata Dali Parmauli Boru Panggabean ruas ni HKBP Sutoyo Resok Sutoyo sian sektor Jati Bening doho orwana Ruth Esmeralda boru silelahi boru niamata Parlinggoman silelahi tubuh ni inata Erika M boru Pajetan ruas ni HKBP Sutoyo Resok Sutoyo sian sektor Jati Bening. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 10 November 2022 di Gereja HKBP Resok Sutoyo pukul 8 WIB. Na patuluhot titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripion ma. Daniel Victor Tubur Marnala Sitohang. Anak niamata kampion hasihola Sitohang. Tubuh ni inata hartati boru panggabean. Ruas ni HKBP Sutoyo Resok Sutoyo sian sektor Kalibata. Doho orwana. Titin Rumodang Natalia boru tabba. Boru niamata Ataba. Tubuh ni inata N boru Pajetan ruas ni HKBP Resort Taman Mini Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 26 November 2022 di Gereja HKBP Resort Sutoyo masuk pukul 10 WIB. Na patuluhon pilihan tujuloni langgatan. Minggu sedarion tanggal 6 November 2022 di Sude Ibadah papungu pilihan tujuloni langgatan dohita marhite amplop persembahan syukuran bulanan HKBP Sutoyo las marohata pasahaton peliani na paupaton situa pensiun marang purna bakti sedario di hari Minggu tanggal 6 November 2022 di ibadah pukul 11 WIB patu paun ni huriata do acara pensiunan penatua marang situa purna tugas tu amata situa Budiman Siagian sian sektor penas Hobartu aturan peraturan HKBP 65 tahun pensiun. Dung sidung ibadah diuduti acara ramatama di lantai 2 nani dohotan ni 2 halak perwakilan ganup sektor, 2 halak perwakilan ganup kategorial, 2 halak ganup paduan suara do sude per alado. Na palimahon rapak resort HKBP Sutoyo. Di hari Senin tanggal 7 November 2022 patu paun ni huriatta do rapak resort maringana di lantai 2 nama dohoti rapot ima sada sude padita 2 perhalado resort na patuluhon sahalak utusan sian situa na papatan sahalak para sian parartaon palimahon sahalak utusan sian ganup kategorial na paunopon sahalak utusan sian ganup dewan acara na parjolo manotopon anggaran resort na ditanggung pusat na paduahon manotopon program kegiatan resort na paonopon pertanyaan sektor Mayasari di hari Rabu tanggal 9 November 2022 sektor Mayasari naing patupahon pertanyaan sektor nama kahasuton pertanyaan keluarga Nyonya Nurmauli Boru Sibarani masuk pukul 10 WIB.
na papituhon Sinode Distrik Walu DKI Jakarta di hari Rabu dohok Kamis tanggal 10 sampai 10 November 2022 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon Sinode Distrik Maringana di Sopo Marpikir Pawaluhon pertanggungan sektor di hari Kamis tanggal 10 November 2022 patupahon ni huriatta do pertanggungan sektor secara tatap muka masuk pukul 10.30 UIP nama kasuton pertanggungan IMA sektor Perserahan, sektor Cibubur, sektor Perumpung Barat do Timur dan paduan suara Grace, paduan suara Ama Agape HGP Stoyo. Tu akar ruas nama dohoti pertanggungan secara live streaming. Link YouTube-nya dibagikan marhite WA grup sektor. Napasiahon rapat program kerja anggaran tahun 2020 Dewan dan Seksip disosoi matu Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, rap dohok seksi asa dibahen laporan kegiatan selama tahun 2022 disusun program kerja dohok anggaran tahun 2023 sesuai dohok orientasi pelayanan HGP 2023 profesionalisme dalam penata layanan batasna sahat tu tanggal 10 November 2022 napa sapuluan panitia Natal HGP Sutoyo mabain rapat setiap hari Jumat masuk pukul 10.30 Maringanan di gedung utama gereja. Pasapul sedahon puncak pesta tahun kesehatan Dewan dan Diharmoni of HKBP Sutoyo. Acara puncak pesta tahun kesehatan Dewan dan Diharmoni of HKBP Sutoyo di Patupa Huriata Ima di hari Sabtu tanggal 12 November 2022 mulai pukul 10.06 WIB. Sahat tu sidung alani disosoi matu sude perhalado HKBP Sutoyo ruas sektor kategorial dohok paduan suara asaro maddohoti acare pasapul duahon sumbangan di jalo do sumbangan CNN bunga altar tu minggu tanggal 6 November 2022 hamo leateon di pangaramotion ni Tuhan laho pasikopo titingon boi mata jaha di titing cetak songoni masa ni titing di mingguta sedarion. Taparade maruhatta pasahaton peliatta sadaa dohok sadabe marede mahita. Maaf ya.
taparade maruhatta pasahaton peliatta marede mahita.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima nama ngaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriana hina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus hatani debata mamakulingi hita di minggu tasadarion di mana tersurat di 2 Tesalonik bidu 2 mamuka sian ayat 10 tulu rodi ayat 10 pitu songonoma tersurat di sih alai natamado hami totong madok modeate tu debata marningot tamu aliak kadungan nahina holongan ni Tuhani ala dipilih debata hamu siam mulana asa saut tamu madua ima marhite sia toddi na pabadiahon dohot hapor siau di hasitongan aitu sido hamu di jauh marhite hite barita nauli nahu barita hokami asa partoha pamu di hasangapon ni Tuhatta Yesus Kristus atau ngaliak kadongan hok mahamu jongjong jala marsitio pamahamu tuak kapuda nahu ajar hok kami tuhamu marhite sian hata naksurak pe apala Tuhatta Yesus Kristus dohok debata matta nama kaholongi hita jala mangalihon apul-apul namian totong dohok pakirimun nadinggan sian asini rohai ibana ma mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaun nang hata nadinggan ima nagabi sahana di hamudong asa porsiaon di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus nagabi topik minggutta ima marsi hohot di bagasan pudani Yesus Kristus berdiri teguh di dalam ajaran Yesus Kristus. Huria Tesalonik nagabi majalo surat ni Apostol Pauluson jalanunga suratna napa 2 halihon. Adong 2 hal namasa di Huria Tesalonik. Perjulu ima songon nanya dopan yaka Kristen dina parjului ikon adopan nasida ma akka pangalilion takas dui didok di bidusada ayak opak didok pola hubarita hokami hamu diakka huriani debata memuji habengeton dohot hapor siaumuna dina masa tu hamu ragam ni pangalilion dohot hapor suhon akka napi natau tau muna ninna komenderita nasida karena nama Kristus. Omma matsai duduk di parukil hon nasida alai hobar tu panidang yon nasi Paulus natotong do nasida satia dang mar husor nasida sian ujahani hapor siauni nakpe ikon duduk dia dopi imara separjulu napa 2 hon ado ngakapuda haliluon ajaran-ajaran sesat na berkembang di tonga-tonga ni Huria Tesalonik ima taringot tu ajaran memang naung di suara hosi Paulus taringot tu haroroni Kristus napa 2 halihon jala ganukma jolma mabay nakapamikirion na tuson tubuh ma akka naniguaran na kabidat akka sekte lau mengajar hot taringot tu haroroni Kristus na padua halihoni ala didok nunga jonok haroroni Kristus ini na ujungna meragam ma nagabe salah mangatusi salah dalam memahami salah dalam mempercayai tentang kedatangan Kristus yang kedua kalinya aleno jorbu dibe siani ima ala nunga di suarahon jala say totong di bigina sida nang rona ma Kristus na padua halihon ninna Roma ajal ni hasyanganon
alani torop nasida na menganggap bahwa dang rikok be mengula-ulaon. Torok jol mamang ninggal hokarizona. Dang rikok be mengula tu balian. Airona ma Kristusi. Dang rikok be nasida lao mangiahi peranguluon siganu pari. Airona ma Kristusi ninna. Ido molo tajaha di bidutulu ayat 10 ni turpukon ido benda dipengok si Paulus tu nasida. Ay nangat dorang di tonga-tonga muna hami nunga huro di hokami tu hamu nunga paingot tami tu hamu dia ketikin salpu. Nasora mangula unang maibana mangan ninna. Molo sediulah hobi ulomu sedia mengulum. Lapatanna bentuk sikap menagam haroroni Kristus bukan demikian adanya. Aleno belga ima pangaradion ni ganup jolmado dingul haporsionna. Alanido na didok Martin Luther, saya tokoh gereja reformasi. Didok ibana, walaupun saya tahu besok akan datang Kristus kedua kalinya dan halelekseni portibion alai anggo sadarion ikus suanokkudo apel ini mana. Walau tahu saya besok bahwa dunia ini akan kiamat, tapi hari ini saya harus menanam apel. Nah nidok ni mana di si dang gabe ima manut tuhonau. Sepanjang saya bisa melakukan kebenaran dalam hidup saya harus lakukan. Saya tidak menunggu-nunggu itu. Dang gabe dipengaruhi iau sehingga dang hula honokku biak hasit tonga dingolukku. Sehingga dang hula honokku biak kana patut di tonga-tonga dingolukku. Sudah itu memang ikon berlalu siap portibion. Nang adok kita naso berlalu. Sudah itu hita adong batasta di liut Tuhani di tonga-tonga ni nguluta di hasianganon. Ada limit tanpa kecuali siapapun dia. Tanpa melihat status sosial kita. Tanpa melihat kesiapaan kita. Aledang naneng budu honot tasongonan idok ni nama sa ditrupukon nasujadi bimana mangeahi pernguluonon mangeahi perdalanan ningulun ujungna gudang menasida nagabi mengalami ketergantungan kepada orang lain. Lemah sama aka persoalan-persoalan kehidupan di tonga nasida. Ketika mereka salah dalam memahami akan ajaran Kristus itu sendiri. Terutama taringot tu haroroni Kristus na pedua lihon na digobar honda di sinakingan. Alani di hamuak kadongan sa porsiaon alani do dipaingot apostol Paulus manasida. Na dipilit debatado hitaninna. Na dipilit debatado hamu. Tentu ada tujuan Tuhan memilih umatnya. Ada tujuan Tuhan memilih kita. Tidak secara berketepatan Tuhan memilih kita. Apapun latar belakang kita menjadi Kristen. Molo tadok pe alanok Kristen do mulai sino pungami, Kristen amungami, Kristen sa Tuhan walaupun itu melatar belakangi. Walaupun latar belakang lain yang membuat kita jadi menerima Kristus menjadi Tuhan dan keselamatan kita. Ada naik tabereng di si bahwa itu adalah pemiliton ni debatadui tuhita alani holongna. Dengan tujuan apa? Agar kita beroleh keselamatan. Asa parsidohot kita dihaluaon. Na pinarada ini Kristus. Dia kana porsia. Mululau hita tu sejarah ni halak Batak menjadi Kristen. Dang na berketepatan roh tu tano Batak. Aka misionar na julu. 161 tahun yang lalu. Bahkan sebelumnya juga sudah masuk. Begitu honon nungamar 120 tahun, hampir 200 tahun yang lalu. Nggak masuk hak Kristenon. Walaupun keberhasilannya sejak 161 tahun yang lalu. Mengkristenkan orang Batak. Dan berketepatan nih. Aku nang lupa hita taboto di sejarah. Aunggo misionar namate di Tanah Batak. Dibunuh halak kita. Tak pola sidok guaret tong menang na di dia itu, menang na margahe rupanya. Ali sejarah me.
Sejarah hitam mainnya julu. Diboto aka misionar sian Eropa dui. Justru mereka semakin penasaran. Aina bo ado tokoro halak batakon. Bo ado huru hebat. Nah, rikot no muse disusul lagi para misionar. Di pabor hak muse. Ini benar tado dang na berketepatan. Halak mata gabi Kristen. Daw. Tapi di sana ada rencana Tuhan. Walaupun ada yang harus terkorban, pun ada yang harus terusir. Aka perberita naudi dina perjului mulai tahun 1824, 1834. Imana King Munson dan Deiman. Baru tu kemudian nyari muse menyusul maka perberita naudi. Asa sahak ma berita naudi. Nanek tabering di si gabi taruli haluau kita karena kasih Tuhan. Tuhan memilih kita. Iko bangga duhida di sini. Na dipilih Tuhan itu hita. Gabi bangso na hina holonganna, jala bangso na neng peluonna. Dipilih kita. Somal na mete. Manang di pabor hat sada halak. Tadok majorupani ibarat sebuah tim sepak bola ate. Totu diseleksi du pemain sepak bola. Ayang go pemain kola sapusada do adok cadangan nak lengkap do tak kanasing saplelu halak. Ido. Ali 1.000 halak do pemain sepak bola. Tapi ini sudah diseleksi siapa yang dianggap lebih layak maju untuk menghadapi pertandingan ke depan dengan tujuan bagaimana menyajikan permainan yang baik dan sampai kepada cita-cita untuk menjadi sebuah juara. Nah, udok di si nanggo di Portibio dipilih lau merbola mersepak bola dipilih diseleksi. Ate, apakah mungkin juga Tuhan seperti itu kepada kita? Ya mungkin juga kita melihat. Anggwa kalak batakon memang napatut do peluau nonin rohani Tuhani. Apapun yang terjadi ikut suruh kurtusop perberita nauli asya melua halahon. Iko kaholong akur halakon nak peharo dibunuh halakon perberita nauli. Nak peh hati kai sesongon nasu beradab do pehita. Adorak so masuk ke Kristenon. Godong do pihak bentuk kehidupan na dibagasa kahulumon disi ali justru siak kahulumonido na ing dipelua hita songonan nido nanakingan di tonga-tonga ni trupuk taun ay 10 pati didok alain atama do hami totong madok mulai itu di bata maringot tamu liak karungan na hina holongan ni Tuhani ala dipilit de batahamu sia mulana asa saut tamu melua ninna. Ay sa plopat ay tusida hamu di jauh marhiti barita nauli nahu barita ho kami asa partohap tamu di hasangapon itu hatta Yesus Kristus. Lapatan nak gabe dipermuliakan Tuhan kita, diangkat kita dari keterpurukan kita, dari kehidupan kegelapan itu sendiri. Odorana neng tasadari naking marhite setrupukon. Alani molo di suarahon Kuriat tamar hiti minggu sadarion masih hohot di bagasan pode ni Yesus Kristus berdiri teguh di dalam ajaran Yesus Kristus. Adong mananek tabering di si parjulu pesan pertama adalah bohado tutu berita nauli hasit tongan ni berita nauli i untuk selalu tetap berkumandang di dalam hidup orang percaya. Ide benar masih hohot. Bohado berita nauli nama Yesus setiap hari harus dipanggil di dalam setiap keluarga Kristen. Odo toko suarahon na tori sada di pertanyaan. Namun kita dohoti melalui live streaming. Keluarga-keluarga Kristen di tengah zaman ini suatu berkumandang benama Yesus dijabuni keluarga Kristen. Suatu sohyabe terjudisi guari Kristus. Basak kadong atol di meheli sederi. Iko sedijui halakido. Baru halak Kristen. Sotung nong lupa do. Ujungnya sona tarot naking di topik ni mingkot dang gabe marsi hoho be di bagasa poda di bagasa kata ni debata. Terjadi pergeseran. Dalam sejarah dunia juga. Adong dotong keperhatian bujuk pangota. Dr. Sun Yat-sen di Cina, dialah
yang mengajarkan tentang ajaran sosialis. Unang lupa hita, di masa keremajaannya, Sun Yat-sen itu adalah orang Kristen. Dia sekolah di sekolah Kristen, dibesarkan dengan pendidikan Kristen. Alai, justru ibana do mencetuskan tentang masalah sosialis yang menjadi landasan politik daratan Cina sampai hari ini. Di mana terjadi? Jadi Kristekian do si Sun Yat-sen. Lima tokoh pertama. Tokoh kedua Karl Marx. Yang kita tahu adalah tokoh komunis. Ajaran komunis. Kemudian ini terpadu antara Sun Yat-sen dengan Karl Marx. Adanya sosialis komunis. Karl Marx juga dibesarkan dalam dunia kekristenan. Jangan lupa kita. Bapaknya juga seorang penginjil. Tapi saya takut dulunya mungkin ketika di rumah tidak setiap hari dia mendengarkan nama Yesus. Sehingga tidak landasan hidupnya berpegang teguh marsihohot di bagasan Guarni Kristus. Setelah menjadi orang-orang pintar, menjadi orang-orang bijak, berpendidikan, jadi bergeser. Dangbe marujahan di bagasa Guarni Kristus. Ini tugas kita sekarang sebagai keluarga Kristen. Molo di suarahon minggu saderion asa marsihohot di bagasa pudeni Yesus. Unang menek rohat tadi sih. Unang menek rohat tadi sih. Harus setiap hari nama Tuhan harus selalu disebut di rumah kita. Nama Yesus harus selalu kita katakan dengan anak-anak kita setiap hari. Di tengah-tengah ini keluarga ta. Unang margeser. Unang dung magudang margeser haduan sudi mata sol-soli. Ta sol-soli maduhuk gereja. Subinoto apa nugun-nugunnya keberheledu teh itu akalakon na julu. Inna. Hati. Subinoto ahayazar hupad ditei. Namun saya. Meragam. Kita mencari kambing hitam. Ketika sudah terjadi masalah. Ikonekta kas di hita teh. Jadi bagaimana keluarga Kristen non oma tugas dan waing. Hiada hudok tu hita rupani. Keluarga Kristen harus mendirikan mesbah-mesbah keluarganya. Unang lupa hita tentap menyuarakan itu setiap hari. Lumobi di tengah kondisi waing rupani. Alaniaha lam berkembang don waing secara diam-diam mate. Apalagi dengan melalui medsos yang sangat luar biasa ini sekarang. Apa yang disebut dengan ajaran agnostik. Operangai hautok suara hotu kita. Ajaran agnostik ini ialah mengakui tohoro adok Tuhani ninne mana. Tapi saya tidak mau terikat dengan ajaran agama manapun. Oma saya nang unik. Hati. Kaselebritis pegodang dongnya. Tetap di TV pengakuannya. Aku percaya ada Tuhan. Tapi aku tidak mau dengan menganut agama apapun. Nemana? Wah ini kelompok agnostik generasi muda kita sekarang bisa terkontaminasi dengan pemahaman-pemahaman ini. Hok do di do ibadah, adong do Tuhani. Sepanjang saya bisa membuktikannya secara ilmiah. Oma pemahaman nasida, nuai. Bulu-bulu dibuktikan. Saya percaya ada Tuhan. Saya tapi tidak mau disebut saya Kristen. Saya tidak mau disebut saya aliran kepercayaan. Saya tidak mau disebut agama lain yang manapun agama yang ada di dunia ini. Ini juga sebuah pergeseran di tengah-tengah ini partikiat tunaing dengan masuknya secara pelan-pelan juga melalui ke media sosial. Ke media sosial teh. Secara halus dia masuk. Dan ada komunitasnya memang. Daung, tidak ada organisasinya. Tapi ajarannya berjalan. Aidu songonan hidup ni si Paulus di tengah-tengah ni terus konak kayak 15. Adia kadongan hok mahamu jongjong dalam marsitio pa mahamu kadongan. Tuak kapudak kana wajar hot tamu marhiti sian hata nak surat pe ninna. Memang zaman ni si Paulus marhiti hata do surat do alen waing melalui medsos, Twittermu, melalui FB-mu, melalui apa segala macam waing.
nabui terjadi. Alai adong dihita perlu disi ragam niak kahajamoton. Bohado hita dalam memahami onwaing, khususnya untuk generasi kita. Asonang berpengaruh, asonang morot, songonan idok ni topik ton. Iko marsi hohot di bagasan poda ni Yesus Kristus langsung dihunjuk. Iko poda ni Yesus do, iko kata ni Yesus do, iko berita na uli do. Tidak ada yang lain-lain, tidak ada alternatif pilihan lain. Ini yang menjadi harus landasan kita. Anggo bisa nain waing. Berkembang juga secara diam-diam. Tangadok komunitasna. Apa yang disebut dengan New Age Movement. Memperpadukan secara filosofis baik budaya-budaya barat, pemikiran timur, dan juga bentuk tradisi-tradisi. Yang akhirnya munculnya apa yang kita sebut dengan sinkritisme modern di Partikianon. Dia mirip-mirip juga dengan agnostik itu tadinya. Alai gabe sinkritis tangadong ojahanna di dia. Dia juga tidak mau mengatakan dia ini, dia tidak mengatakan yang lain. Boido masuk nasida dalam mengajarkan ini hebatnya sekarang. Datang dari ajaran agama. Datang dari bentuk filosofi, budaya. Masuk juga dari beragam cara pola berpikir manusia. Mulut apa mana tuh noaing? Ini yang berkembang. Itu sonodok ini di dunia sosmed kita itu juga perlu kita menyaring itu. Gabi membuat perubahan, nabui pemahamata, ujungnya kita gabi penganut sinkritis sona hodok naking, menyatukan semua agama itu sama. Ujungnya dangadong be poda ni Yesus di nguluna. Ido nakina ni dok ni topik minggu tahun marsi hohot di bagasan poda ni Yesus Kristus, berdiri teguh di dalam ajaran Yesus Kristus. Hal ini menjadi perenungan bagi kita. Di tikiton, di tongan ilam maju zamanon lem hatop perhusoranna. Namun di balik itu sebenarnya tantangan iman orang percaya sangat luar biasa, mempengaruhi baik pola pikir kita, pola kita dalam memahami juga ajaran Yuga Mokta. Namun intinya ikon mulat duhita, ikon hatani bata. Back to the Bible. So nani suara honi Martin Luther. 31 Oktober nasalbu adalah hari reformasi. Disebut hari reformasi. Bagaimana Martin Luther menyuarakan asa mulak matu hatani debata. Puda. Ikon hatani debata do. Ikon Alkitab Bible teido. Ido. Tidak daripada di luar ini. Asa marsi hohot titadang. Murahi tanang. Di lidak nasa ragam nipu dan amasa. Yang makadongan sa porsiaon secara khusus tuamang situasi agian sederion di pabor hatamang gabi pensiun ya teh. Hobar tua taido at jugarinyan ada ubah. Margugu do piao marjami taido piao namang sa situ ngabadiano donyan partikian ya teh. Alema turata ono 5 tahun pensiun ninna. Odora si piopot tate songonan idok ni Yesus tok tuak kasih siana di Yohanes 5 saplonomi. Dede hamu memilih tahu. Audo memilih tamu asalau hamu marparbue jala asamian parbue munainin nak. Songot terbukton naking Tuhan memilih kita. Na dipilih Tuhan do kita gabe perhaladuna gabe ula-ulana tahapor siai deh. Ketika kita masih bisa menyuarakan tentang kebenaran Injil, kita lakukan semampu kita. Alani di pasu-pasu Tuhan mak pengabdian niamang dot inang keluarga seliling makubasi huriata di HKBP Sutoyon. Songonani do ayat itu nakingan asalau hamu marparbue jalamian parbue munai. Boido memang daktik kita hatahom marperbui anggo hatani debata alai ditikina sepanjang kebenaran Tuhan yang kita suarakan yakinlah pada waktunya dia akan berbuah odora na tahirim jali donang na tahapor siaipe alani di pasu-pasu Tuhan mamang
nang dihatuaon ni amang dohot keluarga dohot akapino permuna sesahak ma jale tulus ma Tuhamu sakap dohot lomoni rohani debata. Amin. Martangyang mahita muliati ma diho Tuhan hatam mamakulingi hami tikyon asa say marsihohot hami Tuhan tutu dipuda dihata na pinasahatmu marhiti kana posom imapuda ni barita nauli Jesus Kristus do haluaon Jesus Kristus do nang nagabe hagugon dia kana porsea alani dole Tuhan asa margugo kami Tuhan tutu makamonak kon nasa ragam niya kapuda namasa dina humalia kami marhiti ka media sosial na totong boy nang mangaliluhon pangatusio doh panidangyon nami di guarmo alihatam paingotok kami Tuhan asa marsihohot kami holan puda di bagasa Kristus Jesus ido ujahan nami ido haporsion nami ido nang na batu guru hadohot pikiran nami asupasu mahatam Tuhan nama makulingi hami tikyon martangyang do hami pasahaton nangaka silas ni roha di ruas ni huriam ima dinanaing majalo pasu-pasu parbogaso nakayana kon nami yekus elo kelvin simajutak dohot oran na Maria Angelina Harianja naneng majalo pasu-pasu parbogaso di hari 12 November naneng ro di huria HKBP Kapuk songni dohot anak konami Briandu suhu lumbaturuan dohot orana Ruth Esmeralda boru silalahi neng majalo pasu-pasu parbogaso di hari 10 November di huriam HKBP Sutoyon songoni nang Daniel Victor Tubur Marnala Sitohang dohot orana Titin Romondang Natalia boru Tamba neng majalo pasu-pasu parbogaso di hari 26 November di huriam HKBP Sutoyon saya patulus ma Tuhan sakap dohot lomoni roham di nasida di anak kon nami di nalau pajongjong pardongan saripeon ihoti menasida di bagasan holong nasiakko alelumubi Tuhan asa totong nasida marujahan ngulu nasida rumah tangga naik si pajongjong ipi Tuhan holan mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami sok songonima ali Tuhan di pamurhat huriam do amanami situa budiman siagian tu masa pensiun hobar tu aturan ni huriam pasu-pasu ma Tuhan akapakubasion nasida nok pinilihon nasida di huriamon di bagasan nasadia lilingon jala ditikina marparbue Tuhan horasi manasida nang dihatuan nasida rap dohot sadusudi keluarga manang dohot akapino parna pia di Tuhan saya taulas ni rohama jakonon nasida nang di pardalanan ni ngulu nasida sok songoni mali Tuhan akarus ni huriam na ditongan yak kaparsahiton nong menahun songoni nang na dirawat di rumah sakit nang naswapala huboto hami ali Tuhan ali porsea hami anggoho di boto hodui alani apeho tangamu tu nasida margugui hon nasida Tuhan marhidiak kaubat na pinasahat ni dokter gabi dalam mume gabi hamamalum di nasida letar lumubi Tuhan pahoton patuguhon haporsiaon nak pakrimon nasida pe marsihohot totong di bagasakko asadak talu nasida alani parsahiton namasa di pamatang nasida songoni manang diaka pakubasion sipatu paon nami pe di tonga-tonga ni huriamia di Tuhan saya patulus maho hobar tulo mori roham di bagasagornya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho amin. Mari di mahita laos tapasaha ma piliata ima pilihan persembahan syukur bulan.
Inanami noeng masuk mahita tu acara paborhaton situa pensiun ima amang situa Budiman Siagian. Marede mahita dina marede hita non Roma 7 amang situa Siagian rap dahot ina. Hata taida donuang jongjong di joloon amata situa Budiman Siagian nunga diguhina sida tikki pangulaonna di huriaon obar tu aturan HKBP 2002 dung amandemen dapat tuluhon biddu 27 nomor 6.6 halaman 170 taringok tu pensiun situa pensiun dosa halak situa sian hapar haladun molodung marumur 65 tahun huhu matsohok manasida sian hapar haladu di hurion tohonak kasituaon hokdo songo situa nasida alani tamado pasahatot tahamolation nirohatta tutuhatta na madongani na marguguihon huhut na patauhon nasida salilingon mangulahon tohonan nasaha tu nasida akup nii unedo pasahatot ta mauliate tu nasida naung makalujahot tahonani di tonga-tongani huriatta pabor hatot ta manasida lau pensiun tabigima surat keputusan pensiun nasida. Surat keputusan pensiun situa nomor 002/07.6 garing HKBP Stoyo garing SK pensiun garing November 2022 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta Raya menerangkan bahwa nama Situa Budiman Siagian, umur 65 tahun, tanggal lahir 3 Juli 1957, alamat Jalan Pancawarga 8, RT 12 RW 4, Jakarta Timur, wilayah atau sektor Penas. Ditabiskan menjadi Situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 21 Mei 2000 oleh Pendeta Resort, Pendeta Dr. Bonar H. Situmorang. Pensiun Situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 6 November 2022 oleh Pendeta Resort, Pendeta Sawari Togatoro. Sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 poin 6.6 halaman 170 pensiun di usia 65 tahun. Jakarta 6 November 2022 Pendeta HKBP Resort Sutoyo Pendeta Sawari Togatoro. Suaksongoni manang pakubasion nyamata siagian di Huria HKBP Sutoyo na perjolo tahun 2000 saat 2024. Makubasi gabi perjamita di sekolah minggu na paduahon 2004 saat 2010 anggota Dewan Koinonia di HKBP Sutoyo.
Na patuluhon 2010 sada anggota per tahun. 2011 seplopat makubasi gabi perjamita di sekolah minggu HKBP Sutoyo. Na palimahon 2012 sa Rudi Sadarion anggota Dewan Diakonia. Songonima pakubasiun yang mata siagian di HKBP Sutoyo sa Rudi Sadarion. Molihat emang. Di hamu amanami situ budiman siagian hobartu aturan ni Huria Kristen Batak Protestan nunga diguhi hamu pajawon nasaha tu hamu marhubas songo situa di HKBP Sutoyoon madok mauliate do Huria naon tutu hatta napatauhok kamu marhubas hobartu tohonan nasaha tu hamu nunga diguhi hamu panguluyon na pinadatomuna uju majalo tohonani di pasau tamudo na pinangido ni hatani Tuhani na madok sahat ula tohonami tamado hamu na tehonon ni huriaon pangulaw muna na salilingon jala sudi ruas mangidohon anggiat di jalo Tuhani akkapako besiam muna gabi pilihan na hucus jala mabuah pasu-pasu jala patuguhon haporsiaon diakaruas na hinubasam muna sudi ruas hamu amanami situa budiman siagian mardonga pos niroha di debata ama dohok anakna Tuhan Yesus Kristus dohok ton di parbadia pencium mahamu siang ulaon hapar halerun di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sai di pasu-pasu tuhat tama akka pakku besiam muna nasalelengon jala diramoti mahamu diakka ari-ari sidalana muna martang yang mahita ali debatanami naguk asi dohot holong ni roha mangasahon holong ni roham hupasahatami hamoletion ni rohanami ala pangurupiomu maparguguhon naposomon saliling marhubas di huriamon nungasaha diula tohonan na pinasahami saya baima maparbuihon pakkobesion na jala tu pahi tau patuguho kaporsiao do pakirimon ni ruas ni huriam di hanguluas sugut molotuk pe macohot sian hapar haledun sai palas rohana jala pahipas asa totong marsitutu mangula mabuat jol matu haluaon tangamu nagu pasu-pasuima menugu-nugu nasida asa totong maneili ibana tuho pasu-pasu keluargana yanakon doho pinoparna asarap mangulupon pasu-pasu nanilihomi pinuji maho Tuhan ala sudi dinggani basam amin pinasama tu para tahun pasahaton cendramata sian huria
musik dohot uloson songon di si julu-julu tubuh mandok ulus nagajang gajang momurnya amang dohot inang saya martamba ma aka pasu-pasu ali di maka kubesiomu di kuliah di Tuhan tanah sadelingon mak parbuihon parbuih nading gamay nagabitaw sangap itu ada Tuhan las marohamu macalo om nagabi songon tudu ni holong mo kuliah itu kamu siala naung di kubesio kamu kuliah ka bagasan na sadelingon aduh pok kamu mah tuh ruas lanjut Saunati sauruti macarata madohata mewakili na perjolo jilo hukai manon sian ruas sektor penas pinasa mata silitonga dungi diuruti sian perhalaru na patulunan non mangapuma situa na pensiun alani pinasa matiki saunari tu mata silitonga sian sektor penas tujul mamang Perjulu maula tema tutuhata ala toktong lo dibodi hita dihilet di hita hai paso di tikion sian ari nang salpu sa tu sadarion perjulu sahali donon nami mamulate tu salu na perhaladu terlumoi ma amang pendeta na mangalehon pensiun tuhala amang situa budiman siagian sektor penas di tikion nunga huhilalahami pe taringot tu amang situa budiman siagian tung masai raduk do ramok do di hami wilayah penas sektor penas na tung masai cukup rajid do amang siegenon masosoya karuasna sangat sigap alani i sian ruas sutoyo madok molati gudang ma di hamu amang siagian anggia matong di hatua munaon dileo Tuhan mahahi pason gajang ni umur suaksoni di sada ni roha terlumowiak kali pinopar alani i sehalinai dohon nami ma mauliate tuhalak amang situ siagian nang majalo tahunam lebih 10 tahun mengula di huriah HKBP Sutoyoot sehalinai mauliate gurang ma pirasahat imahata sian hame sektor penas mewakili mulai ada mak mulai ada mah dia mang silitonga nasi sektor penas jala jongjong pehami dison mewakili perhaladu molo tunggu tahu penakihan jongjong audison surat keputusan ni amang siagia do na pensiun na sida aleng kosonari mewakili perhaladu maju jongjong dison basa pola do songoni ala kebetulan au nama tinohurun na sida siat tohonan nama jalo tohonan perpudi dia kapistoyo jadi sadi lilingnya mata siagia nom mangula dia kapistoyo 22 setengah tahun masa ru di sadarion 22 setengah tahun mana sida mangula
takas tu nak kita payu tihut songo dia pakubasyon na sila di hagabi stoyon jala takas do di hatahor ruas nasian sektor penas pe pakatidakon na sila songo dia pelayan na siya mang siagian di sektor penas na sililing naon songo nino nang dohonok kutuha mo ang siagian 22 setengah tahun mahitara mangula di hagabi stoyon alay mo lo songo na liling na do biapisyon hola pangidon nami sayang dia matutu dia kapak kubusya muna na sa liling naon marparbuy may tututujulan ni Arion jala gabi pa tuguhon hapor siyaon ni ruasta baik pe di penas baik pe di hagabi pisto secara umum alani dohonok kumahata parpudi to hamang siagian songono madohonok kutu hamang siagian anggia tung las maroham malanion borhat ma parangan madapoton parporangan di ujungna dapok nama hamonangan horas madia mang situasi agian sialan nong sikop di pelayanan tangiang nami perhelado saya tongtong mahamu diramoti Tuhan horas madi hita saya umna soni mahata sak kami moliati mak alani pinasah ma pangaputu amang situa na pensiun pinasah matiki buti mak Oras madihita amang inang sosoknya kaya nakon nami saluhuna rosnya KBP Sutoyo. Sianau situa Budiman Siagian mulai dangjong dope huriau ngamar huria audison di huria KPP Sutoyo 24 tahun. Akadong aku ngatung godang dong borhat perjolo soksoni apala dong aku na dito balok kami situa ngatulu halak nong borhat madapoto tuhatta jadi tulu nain na mahami dongan na hami dibaktis jadi dihamuna manami do tinanami salhuna nakinga di patorang bendahara nakin na hulau kami di huriah KBP Sutoyon ala aude pe termasuk na poso tiki situa sudedo huhuton di organisasi di huriah KBP Sutoyon ba tu songoni benda hurupi di huriah KBP Sutoyon balas marohamuna aka hamuna manami inanami song lumobi di hamuna aka yanakon nami botima horas malito saluna Mari di mahita sian bukit de 475 ayat tulu los jongjong mahita saluhuna. Ali di batama namin na di banwagi jak koro haroron ni saluhut sila leon na dingkan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Kupasata mi masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tu ho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam putad dahami godang ni silehol-lehomi tu hami. Asalam grigir hami madok moleati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
gijang saya pinarbadia maguarmu, saya romaharajamu, saya sau malo mani roham di bano tongosong ne di bano gijang, lehom matu hami sadari kanguduan siapari, saya sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jada diramoti Tuhan de batamaho. Disodakko Tuhan de batama buhina tuho jala asima ruhana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasauron madamena tutodim. Dihamu amanami dohoti nanami nama dohoti parminggota di bagas joroon songoni dohot akadongan nama dohoti parmingguanon marhiti live streaming pasahaton nami mati tonga-tongata selamat hari Minggu madihita salam sehat dan shalom. Lausihu mara diaka udangan naneng madohoti ramah tamah aka perwakilan sesektor paduan suara doho kategorial langsung mahita tulantai 2 ala singkat do partikiata. Mulai hati mak.